Hello, everyone, and welcome to Study with Vet. So, in continuation with the series of veterinary entomology, the last topic of suborder Cyclorrhapha is Miasis. We have already discussed about other families of Cyclorrhapha and about families of Nematocera and Brachycera also, which comes under order Diptera. It is a topic of veterinary parasitology and it is associated with BVSC third year. So, before starting the topic miasis, you should understand what miasis actually is. It means when a organ or a tissue of a living being is infested with the dipteran larvae for a particular period of time. Then they feed on the living or the dead tissue, or specifically in case of intestinal miasis, they feed on the ingested food materials and they are actually causing the disease and they're not responsible for the transmission of other diseases. Talking about man mortality is usually seen by the screw worm larvae, which we will be discussing in this lecture only. Talking about the family which are responsible for causing miasis, the first one is the Sarcophagidae family, which we have already discussed in the previous videos. It includes the genera Sarcophaga as well as the Wolfartia. And here we will only be discussing about the key point that we have to keep in mind in terms of the miasis topic. That is, they are commonly known as the flesh fly, and the abdomen of the fly is having a characteristic checkered board-like appearance. They are larvae bearers and characteristically, the females are having a bilobed uterine pouch in which the eggs are retained until they are hatched. Sarcophaga is responsible for causing the facultative miasis. You should remember the facultative miasis and the sarcophagidae are interrelated. They are also causing the cutaneous miasis. You should remember the cutaneous miasis. Then, talking about the common name, the Sarcophaga hemorrhoidalis is also known as the red-tailed flesh fly. And the Sarcophaga ducts is responsible for causing the cattle skin lesion. Maybe that is why they are known as the cutaneous miasis source. That was all about Sarcophagidae. Another family is the Oestridae. Oestridae also we have already discussed in the previous video, in which we studied about the gender Oestrus, Oestrus ovis, Hypoderma, as well as the Dermatovia. The common name which we have to keep in mind in case of Oestridae is that Oestrus ovis is also known as the sheep nasal board fly. Cephalopina is also known as the camel nasal board fly. These two we have already discussed in the previous video, and the new families are the Coboldia, that is also known as the board fly of the elephants, and Rhinoestrus purpureus, which is known as the nasal board fly of equine. These common names are often asked in match the column or in case of the MCQ or any objective question. So these families were the one which we have already discussed. The new family of discussion is the Caliphoridae family, which are mainly responsible for causing the miasis. So whenever the question comes that which family is mainly responsible for causing miasis, it is the Caliphoridae family. And the characteristic features of it are that the members of Caliphoridae are also known as the blowflies. Question is asked why they are known as the blowfly, because they blow or deposit their eggs into the flesh of the animal. Another reason is that based on the name of the scientist, it is known as the blowfly. Another thing is the definition or the phenomena strike. Strike is a phenomena in which the egg hatches and then the larvae is attacking the tissue. This phenomena is known as strike, in which the egg hatch and the larvae attack the tissue. Under the family Caliphoridae, we will be discussing two types of miasis on the basis of etiology only. That is the blowfly miasis or the Caliphorine miasis. Another thing is the screwworm miasis. Now, talking about the genera which are included in the respective miasis, we will be discussing a trick for it. Caliphorine or the blowfly miasis. From the word Caliphorine, ये क्लियर हो जाता है कि इसमें कैलीफोरा तो आएगा ही आएगा.
ब्लो फ्लाई से हम ये बोल सकते हैं कि वी आर हैविंग अ गर्ल दैट इज नेम ल्यूसी. ल्यूसी इज लिविंग इन कैलिफोर्निया and it is her birthday and she blows the candle and she is a very fat lady. So when she blows the candle, वो फूट गई, ब्लास्ट हो गई. सो फ्रॉम दैट यू कैन रिमेम्बर कि ब्लो फ्लाई मियासिस में ल्यूसी नाम की लड़की कैलिफोर्निया में फूक मारते हुए फूट गई. ल्यूसीलिया, कैलिफोरा एंड फोर्निया, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द ब्लो फ्लाई मियासिस. देन फॉर द स्क्रू वर्म मियासिस, ये याद रखो आपके पास एक स्क्रू है, ठीक है. उस क्रू से एक बंदा ट्रिगर हो गया, ठीक है. उसको बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया और वो ट्रिगर हो गया. तो ट्रिगर होने के बाद उसने दूसरे इंसान के ईयर्स में क्या कर दिया, स्क्रू घुसा दिया. और फिर जो दूसरा बंदा था वो क्या करने लग गया, क्राई करने लग गया, वो रोने लग गया. सो इससे आप रिमेम्बर कर सकते हो, स्क्रू से वी हैव द स्क्रूवर्मियासिस एंड वो ट्रिगर हो गया. तो कैलिट्रोगा इज देयर. इसमें क्या है, कैलिट्रोगा. इसमें कैलिफोरा था क्योंकि कैलिफोर्निया इज अ कंट्री है, राइट. और यहाँ पे वो ट्रिगर हुआ है तो यहाँ पे कैलिट्रोगा है. ट्रिगर होने के बाद उसने उसकी ईयर्स में मार दिया तो इट इज द कोक्लियोमिया. और फिर वो रोने लग गया, दैट इज द क्राइजोमिया. Now, another classification under the screwwormiasis is the new world and the old one respectively. अब पुराने जमाने में लोग रोते थे तो दैट इज ओल्ड वर्ल्ड में वी आर हैविंग द क्राइजोमिया. आजकल तो नहीं रोते, पुराने जमाने में ही लोग रोते थे, देन इट इज द ओल्ड वर्ल्ड मियासिस. एंड फॉर द न्यू वर्ल्ड, आजकल लोग ज्यादा जल्दी ट्रिगर हो जाते हैं. दैट मीन्स कैलिट्रोगा कम्स इन द न्यू वर्ल्ड एंड इट इज present in the western hemisphere mostly. Discussing in detail the screwworm miasis, the first genera is the Chrysomia. Chrysomia is also known as the blue-green or the steel blue bottle fly. ये तो आपको याद रखना पड़ेगा, जो क्राइजोमिया होता है वो ब्लू कलर का बॉटल फ्लाई है. Now, talking about the common names of the respective species which are included in the Chrysomia are Chrysomia baesiana. Chrysoma baesiana is causing the obligatory miasis, as well as हमने पढ़ा ये old world है, old world screwworm है, and they are primarily responsible for the screwworm. That is why they are known as the primary screwworm fly and the secondary blomiasis. Okay, and the peculiar feature about Chrysomia baesiana is that it can even infest the wound if even there is no necrosis present over the wound. Okay, now why they are known as the screwworm? There are two reasons for that. First one is that the maggots, that means the larvae, they are having the posteriorly directed spines which are directing the appearance of the screw only. Another thing is that the maggots or the larvae are embedded in the view in the flesh or the wound in the form of screw-like fashion only. Other species are the Chrysomia megacephala and Chrysomia rufifacius. So you will have to remember, it is not causing obligatory, it is causing the facultative miasis and it is the secondary screwworm fly. क्योंकि primary तो बेजियाना थी, तो secondary is megacephala. Then rufifacian is also known as the carrion breeding fly and the secondary fly. They do not cause the miasis in case of sheep. Now, under the screwworm miasis, we are having generally these three species which will be causing either the obligatory or the facultative one. Obligatory mein we are having Chrysoma baesiana and Calitroga americana. And Calitroga mesoleria is causing the facultative one. It is performing certain malpractices. You can remember by the word mesoleria. That is why they are duty, they are facultative. To control the infection of the chrysomia, you may be using the sterile insect technique in which you will be irradiating the male one, in which the male will mate only the ones. And whenever the blowflies or the eggs are infecting the uninfected flesh, then they produce a foul brown red discharge. So sterile insect technique is for the male insects only, so that they
will be producing the unfertile eggs, as well as the female will only be able to conceive or they produce only once in their lifetime. Then talking about the blowfly meiosis. Blowfly meiosis was the first type that we studied, calliforine or the blowfly meiosis. Um, Now, for the differentiation of Lucilia, Calliphora, and Chrysomia, we have to look at the larvae's posterior spiracle, in which we will be having the understanding of the peritreme. For this, आप ऐसे याद रख सकते हो, ये क्राई कर रहा था ना, ये क्राई कर रहा था, तो इसको हम कोई भी प्रोजेक्शन नहीं देंगे, so it is having no projections, and that is why they are having incomplete peritreme. The other two are having the complete peritreme because they are good ones, they are bad ones क्योंकि ये cry कर रहा है. Now talking about the Lucilia and Calliphora, you can remember that it is having a single L in between, then it is having a one projection, while Calliphora in between it is having two L, then that is the reason it is having two projections in the posterior spiracle. Another thing, or the common name that we are going to study is the Calliphora. कैलिफोरा को हम डिनोट कर रहे हैं कैलिफोर्निया से. कैलिफोर्निया इज अ फॉरेन कंट्री, एंड फॉरेन कंट्री में जो टेम्परेचर होता है वो बहुत अच्छा होता है, एनवायरमेंट होता है वो बहुत अच्छा होता है. दैट मीन्स द स्काई इज ब्लू ओवर देयर, दैट इज व्हाई दे आर आल्सो नोन एज द ब्लू बॉटल फ्लाई, एंड इट इज आल्सो नोन एज द प्राइमरी ब्लो फ्लाई और द fly which is producing the buzzing sound while flying. This you have to remember only, that Calliphora is blue bottle fly, and it is primary blowfly also, and because they are causing the blow meiosis now, that is why they are known as the primary blowfly, and they are producing buzzing sound while flying. Then calling about the Lucilia. Lucy was a lady who was very sad. It was a birthday, that is why she was blowing the candle. Now in birthday, generally we give the Milton water bottles, right? So the Milton water bottle, here we will be giving the copper bottle. That is why Lucy, you can remember the word Lucy with the copper bottle fly, and synonymously you can remember the word green also. Then talking about the species, it is the Lucy Cuprina, that is a bazaar fly, and Sericata, which is also a primary blowfly, and it causes a facultative meiosis, and they are used in the wound therapy. Remember, the species which is used in the wound therapy is the Lucilia sericata. Remember the word Lucilia sericata. Then the last one is the Formia. फॉर्मिया जो ल्यूसी थी उसने ब्लो करा और वो फूट गई, तो फूटने से पहले वो मोटी है ना, तो जब किसी के अंदर कुछ भर जाता है तो जो लाइट कलर होता है वो भी डार्क हो जाता है ना, तो फ्रॉम दैट यू विल बी एबल टू रिमेम्बर दैट इट इज अ ब्लैक ब्लो फ्लाई, एंड इट इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर पोजेशन ऑफ द facultative meiosis. You will be able to remember who is causing the facultative one or who is causing the obligatory one in the further classification of the meiosis topic only. Then the last genera we are going to study is the Cordylobia. लोबिया जो होती है वो खुद ही सीड लाइक होती है. That is why they are known as the skin maggot fly. They are causing a tumor-like swelling, and the maggot is developing in marble-like cysts. Okay, they are known as the tumbo fly or the African blowfly. Then these are some extra ones which you may read or remember that may be asked in the examination. Then talking about the meiosis classification, I will be giving you the trick so that you can remember the classification as well as the members which are included in it. So starting with the classification, the first criteria is the parasitism. Parasitism, what is letting the fly to come to the wound? Either it is obligatory, that it is its fixed site, that it will be infestating in particular host as well as in a particular site only. The another one is the facultative one, in which if it is given an opportunity, then it may cause parasitism, and if not, it may not be able to cause the parasitism. Accidental or the pseudo ingested, it means it is only accidentally causing the one if it is orally ingested. In this, we are having the Musca olsky band, that is Fania. Then in case of facultative one, we are having that Lucy ki kahani, that is Lucy thi
कैलिफोर्निया में उसने ब्लो किया और वो फूट गई, तो दे ऑल आर द फैकल्टेटिव वन। एज वेल एज सार्कोफेगा में भी हमने पढ़ा था कि वो क्यूटेनियस और फैकल्टेटिव मियासिस शो करता है। तो आपको सार्कोफेगा याद रखना है और ल्यूसी की कहानी याद रखनी है। वो झूठी कहानी थी ना, मैंने आपको झूठी बनाई, असलियत में ल्यूसी की थोड़ी ये हालत है। दैट इज वाई दे आर फैकल्टेटिव। ऑब्लिगेटरी में आप याद रखो जो भी ईस्ट्रस के स्पीशीज थी, हाइपोडर्मा, ईस्ट्रस और डर्मेटोबिया, वो सब ऑब्लिगेटरी में आते हैं। इसमें आप गैस्ट्रोफिलस भी याद कर लो। मतलब जो हमने पुरानी फैमिलीज पढ़ी थी ना, आप उसको इसमें लिख सकते हो, इंक्लूडिंग द ईस्ट्रस एज वेल एज द गैस्ट्रोफिलस species. That was about the first criteria, that was the parasitism. Another thing is the mode of infestation. In the mode of infestation, it can be cutaneous, nasal, ocular, auditory, GI, urinary. A long list. How will you be able to remember such long list? So, starting with the cutaneous form. Cutaneous means skin. Skin means dermatology. The first thing is the dermatobia. Easy to remember. Then is the Calitroga. Calitroga, remember the story. Screw worm ट्रिगर्ड द पर्सन, जिसमें उसने कान में घुसा दिया स्क्रू, उसमें वो क्राई करने लग गया। तो वो गुस्से में था तभी वो ट्रिगर हुआ। गुस्से में क्या हो जाती है, स्किन रेड हो जाती है। दैट मीन्स उसको क्यूटेनियस इन्फेक्शन तो हो रहा है, उसकी स्किन रेड हो रही है और गुस्से में वो किसी की भी नहीं सुन रहा। दैट मीन्स उसको ऑडिटरी भी हो रही है। तो ऑडिटरी में वो किसी की नहीं सुन रहा, बस अपनी चला रहा है, औरों को मार रहा है। दैट इज द कैलिट्रोगा एज वेल एज in the cutaneous infection. Then ल्यूसीलिया, ल्यूसी कैलिफोर्निया में रहती थी ना, तो कैलिफोर्निया में ज्यादातर स्किन इन्फेक्शन हो जाते हैं उसको, क्योंकि वो तो इंडियन थी ना। देन क्राइजोमिया, उसको इतनी सारी बीमारी, इतने सारे लोग उसको कर रहे, तो वो क्राई हो गए। तो क्राइजोमिया यू हैव टू रिमेम्बर, ये ट्रिक्स जरूरी है, तो अच्छी लगे तो याद कर लेना, वरना ऐसे याद कर लेना। तो क्यूटेनियस वंस पे डर्मेटोबिया, कैलिट्रोगा, ल्यूसीलिया एज वेल एज क्राइजोमिया। नेजल में तो राइनोसोरस तो अपनी नाक के लिए जाना जाते हैं, तो राइनो ईस्ट्रस एज वेल एज द ईस्ट्रस। ऑक्यूलर में ईस्ट्रस हो गया। ऑडिटरी, ऑडिटरी मतलब ईयर्स, ईयर्स आप याद रखो सर के पास होते हैं, तो सार्कोफेगा। ईयर्स में मस्का क्या करती है, भिन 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 करती रहती है, तो वो मस्का हो गया, सार्कोफेगा हो गया, कैलिट्रोगा मतलब वो तो गुस्से में ही था ना। जीआई में गैस्ट्रोफिलस को बोल दिया हो गया, यूरिनरी में फैनिया हो गया। टॉकिंग अबाउट द स्पेसिफिसिटी क्राइटेरिया, इट मे बी स्पेसिफिक, वो एक ही होस्ट पे एक ही साइट पर अटैक करेगा। सेमी स्पेसिफिक भी हो सकता है, जिसमें हमने क्यूटेनियस वाले पढ़े, ऑडिटरी वाले भी पढ़े और यूरिनरी वाले भी पढ़े। इसमें जितनी भी स्पीशीज है ना, वो हमारी सेमी स्पेसिफिक में आएगी। और ऑब्लिगेट में स्पेसिफिक में आप क्या पढ़ोगे, जो आपने ऑब्लिगेट में पढ़ा, दैट मीन्स आपने जो ईस्ट्रस पढ़ा, गैस्ट्रोफिलस पढ़ा, हाइपोडर्मा पढ़ा, डर्मेटोबिया पढ़ा, वो सब आएगा। एज वेल एज द स्क्रू वर्म्स विल ऑल्सो बी इंक्लूडेड, दैट मीन्स द ल्यूसीलिया, सॉरी स्क्रू वर्म्स में आप स्क्रू वर्म्स को डालोगे, क्राइजोमिया वगैरह, वो भी स्पेसिफिक में आ गया। इन द टुम्बो फ्लाई, दैट इज कॉर्डाइलिया। The next is the sequence of the egg laying. Now we are having three classification under this criteria only, that is the primary, secondary and tertiary one. The primary are the first ones which are attracted to the wound. The wound happens and the first one to come there is the primary one who will be laying the egg over there. Then the primary one will be only the one which will be causing the liquefying tissue and as well as the putrefaction over the wound, and that putrefaction will be attracting the secondary worms over there, and then third tertiary worms will be attracted only in the healing processes. So remember the tertiary one are the musca as well as the fania. प्राइमरी वर द फर्स्ट वन। तो हमने सबसे पहले ट्रिक बना के याद रहा था, ल्यूसी के बारे में याद करा था। तो ल्यूसी कैलिफोर्निया में जाके फूट गई। अब फर्स्ट टू जो थे ना, ल्यूसीलिया और कैलिफोरा, ये दोनों तो प्राइमरी में ही आ गए, बट उन्होंने फॉर्मिया को ना दूसरे में भेज दिया। तो उससे फिर से कोई ट्रिगर हो गया कि उसने फॉर्मिया को अकेला कैसे छोड़ दिया। तो फॉर्मिया के साथ वो ट्रिगर हुआ और फिर उसने इन दोनों को क्या करा, क्राई करा दिया। तो प्राइमरी में वी आर हैविंग ल्यूसीलिया, कैलिफोरा, इन दोनों ने फॉर्मिया को छोड़ दिया। फॉर्मिया सेकेंडरी में आ गया और जो फॉर्मिया था उसके लिए बदला लेने के लिए कैलिट्रोगा ट्रिगर हो गया और उसने इन दोनों को क्राई करा दिया। बेस्ड ऑन द ईटियोलॉजी हम पहले ही पढ़ चुके हैं। दे आर द ब्लो फ्लाई मियासिस एज वेल एज द स्क्रूवर्म मियासिस। फ्लाई स्ट्राइक,
Fly strike is a phenomena which is generally seen by the Lucilia in case of the sheep, in which the fur is soiled in the sand respectively. In that we are able to see the fly strike. Now the strike can be of various types depending upon the location it affects. It can be the crutch, it can be the body, it can be the pole or it can be the pizzle. Talking about the crutch. crutch का मतलब है tail के around. बॉडी का मतलब है कहीं भी हो सकता है बट टेल और हेड में नहीं होगा. पोल का मतलब है बेस ऑफ हॉर्न में होगा. पिजर का मतलब है प्रिप्यूज में होगा. किस में होगा? यंग रैम्स की प्रिप्यूज में होगा. अब स्ट्राइक क्या था? एग हैच करेगा, लार्वा जो है वो वोन को इन्फेक्ट करेगा. अब उसके लिए कुछ क्राइटेरिया भी तो होने चाहिए. प्राइमरी फ्लाइज जो कि उस वोन पे सबसे पहले जाएगी वो प्रेजेंट होनी चाहिए. एस फैक्टर विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द लूज फोल्ड ऑफ स्किन. लूज फोल्ड होगा, जल्दी वेट होगा, ज्यादा जल्दी नहीं सूखेगा, अटैक करेगा फ्लाइज को, तो एस फैक्टर इज ऑल्सो नेसेसरी. देन पी फैक्टर that is responsible for putrefaction जो secondary flies को attract करेगा. And then we should have the warmth over there. Then miasis में affected area में honeycomb like structures हो जाते हैं. That is because of the tunneling process जो कि maggots बना देते हैं. Wounds further ulcerate and not heal with ordinary treatment. Now, we often read that sheep are more susceptible to the miasis. Why it is there? Because the prey, that is the portion below the tail region, is often exposed to the surrounding and it is often wet and narrow, that is attracting other flies also. In case of the rams we are having the penile sheath which during urination retains, because वो wet हो जाती है, ज़्यादा जल्दी सूखती नहीं है, तो वो भी attract करती है flies को उनकी तरफ. Summer में sweat आया वो attract करेगा. टेल डॉकिंग में जब आप पोस्ट ऑपरेटिव केयर नहीं करोगे तब भी वो फ्लाइज को उस वूंड के अराउंड वो अट्रैक्ट करेगा. आफ्टर कास्ट्रेशन ऑल्सो इट इज कॉमन टू सी द फ्लाई इन्फेस्टेशन इन केस ऑफ द शीप. नाउ कीप हेड डाउन इन द फ्लॉक. हाउ द शीप are if the sheep are having their head down in the flock, maybe they are infected by the miasis. Maggot debridement therapy. Maggot debridement therapy means that if the wound is infected by the maggots, then if all the maggots are removed, the wound will be healed more quickly than if the wound was not infected with the specific maggot. But the maggot की infestation हुई है उसकी वजह से उसकी healing जल्दी हुई है. क्यों हुई है? क्योंकि वो एलानिन की सिक्रीशन छोड़ के जाते हैं जिससे टिश्यू का डीग्रैनुलेशन हो जाती है एंड रिकवरी इज क्वाइट फास्ट. देन इतनी सारी प्रॉब्लम हो रही है मियासिस से, तो कंट्रोल करना तो इम्पोर्टेंट है. देन हाउ विल यू बी एबल टू कंट्रोल इट? बाय द प्रोटेक्शन ऑफ एनिमल्स अगेंस्ट द फ्ली. प्रोटेक्ट करो उनको. कैसे करोगे? उनको क्लीन रखो, शेयरिंग करके रखो, उनके वूल को हटाते रहो, डिपिंग करो, स्प्रेइंग करो. एंड रिमेंबर, in case of the tail docking, you have to cut the tail after the fourth vertebral coccygeal vertebra. That will prevent the miasis. Generally, it is done after the second coccygeal vertebra only. We are having a mule operation which is not done in case of mule. It is only the mule operation. The name it is the mule operation. So in the mule operation, the skin which are on the either side of the urinogenital area of the sheep, they are removed. मतलब urinogenital area के either side में जो भी skin है हम उसको रिमूव कर देते हैं ताकि वो फ्लैट हो जाए सरफेस और उसकी सिक्रीशन भी कम हो जाए और वो अट्रैक्ट कम करे और इंसेक्ट्स को. देन आप कंट्रोल कर सकते हो एडल्ट फ्लाइज को. दे आर द सेम मेथड जो आप मस्का वगैरह को कंट्रोल करने के लिए करते हो. गामा इरेडिएटेड मेल स्टेराइल फ्लाई जेनेटिक मैनिपुलेशन कर सकते हो ताकि फीमेल जो है वो ब्लाइंड हो जाए, मेल जो होते हैं पार्शियली स्टेराइल हो जाए. In case of the Hymenopteran, they show the hyperkeratosis in which Hymenopteran species are cutting the pupa of the blowfly. They are destroying the pupa. They are acting as a parasite for another parasite. Then we are having the selective breeding. Selective breeding means you have to selectively breed the sheep in which they will be having lessened folds and less odor will be there, less wetting will be there and less attraction toward the flies will be there. Then three things: control, avoid और treat. कंट्रोल हमने पढ़ लिया कैसे करना है.
अवॉइड कैसे करेंगे, जो वुंड्स हैं उनको कवर करके रखो ताकि फ्लाई उन पे ना जा पाए। ट्रीट कैसे करोगे, उनका रिमूवल करके एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट करके। टॉकिंग अबाउट द स्लाइड, सी दे आर हैविंग टू प्रोजेक्शन इन द पोस्टीरियर स्पाइरैकल। 2L किस में आता है, कैलिफोरा में आते हैं। Then it is the chrysomia in which we are having the spine which are directed backward and they are having the appearance of a screw. Similarly, it is a screw, it is chrysomia lava. Then they are having no inward projection. नहीं है कुछ भी, cry करता है, इसको कुछ नहीं देंगे हम. That is why they are chrysomia. So that was all about the meiosis and the veterinary entomology. For this, we end the entomology lecture, and after that we will be continuing the veterinary acarology, which is another topic of the veterinary parasitology only. So thank you and have a nice day everyone.